Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aidan, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kula lailatin minas sama'i ard hina yabqa sulusul laili al-akhiru wa yaqulu may yad'uni wa astajib lahu, man yas'alni wa utiyahu, man yastaghfiruni wa aghfir lahu. Sidang jamaah Masjid Taklim, jamaah sholat subuh kaum muslimin wal muslimat wonten ing Masjid Al-Manar Kamonggo ingkang insyaallah tansah dipermulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan tentunipun kita panjenengan sami wonten ing amat ingkang punika semoga sarengan ngabari angin kita panjenengan sami ngaturaken puji dalasan syukur. Syukur kita panjenengan sami wonten akad pagi punika bojo Allah Subhanahu wa taala. Zat ingkang paring gesang dhateng kita panjenengan sami, zat ingkang paring perlindungan dhateng kita panjenengan sami. Allah Subhanahu wa ta'ala wonten ing akad ingkang punika tasih kepareng paring nikmat iman dhateng kita panjenengan sami. Allah Subhanahu wa ta'ala wonten ing akad ingkang punika ugi tasih kepareng paring nikmat sehat dhateng kita panjenengan sami. Lan Allah Subhanahu wa ta'ala ing akad ingkang punika ugi tasih kepareng paring nikmat sempat datang kita panjenengan sami. Saéngga kita panjenengan sami dipun paringi enteng anggen kita panjenengan sami nindakaken sedaya ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi tujuan insyaallah kanthi raos syukur kita panjenengan sami wonten ngarsanipun Allah saged ningkataken kualitas iman, saged ningkataken kualitas takwa, saged ugi ningkataken kualitas ibadah kita panjenengan sami kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo kita syukuri sangat kanthi maos takbir alhamdulillahirabbil alamin. Afdhalul dzikri la ilaha illallah wa afdhalu du'a alhamdulillahirabbil alamin. Sautama-utamane zikir
syukur wonten ngarsanipun Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah katepaken dhateng junjungan kita panjenengan sami uswah hasanah tumrap kita panjenengan sami Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah menawi kita panjenengan sami ku tansah nengenaken, tansah gatosaken sedaya dawuh-dawuhipun Nabi. Lan ugi purun nebi napa sedaya awisan-awisanipun Nabi. Insyaallah nyuwun napa boten nyuwun wonten ing yaumul kiamah mangke kita panjenengan sami terpilih dan dipilih oleh Allah untuk mendapatkan syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kepengin entuk syafaat siji di antaranya dawuhipun Nabi, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti fi yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi. Do maca Qur'an. Fa innahu yakti Qur'an iku bakal dugi nekani sira kabeh ana ing dina kiamat. Dados napa mensyafaati syafi'an li ashabihi. Paling syafaat dateng sing do seneng maca Quran. Dados kita panjenengan sami nek saged melestarikan, melanjutkan ada ibadah-ibadah yang sifatnya berkesinambungan. Berkesinambungan itu enten cukupe. Nek awake dhewe dulu bisa Ramadan sregep maca Quran, nek bulan selain bulan Ramadan usahakan ugi sregep maca Quran. Niki siji Quran, niki pembukaan iki. Kemudian tentang sholat tarawih. Sholat tarawih itu biasa disebut di saat bulan Ramadan. Nek saliyane bulan Ramadan disebut sholat tahajud utawa qiyamul lail. Allah paling dawuh wonten ing Al-Qur'an surat Al-Isra ayatipun 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Lakono sebagian wengi sira kabeh padha nindakno salat tahajud. Teng mriki enten sing undang-undang ngoten. Enten Bu? Alhamdulillah enten dados pepemut tumrap kita panjenengan. Salat tahajud fungsinipun napa? Kagem ibadah nafilah sebagai ibadah tambahan dengan harapan insya Allah Allah badhe paring mapanaken kita panjenengan sami wonten ing maqam mahmudah pada tempat yang terpuji. Tidak ada tempat yang terpuji selain jannahul Allah. Jadi tidak menutup kemungkinan siapapun yang rajin sholat tahajud itu mendapatkan kaplingan swarganipun Allah. Nabi kita jenengan sami didhawuh afdhalus siyami ba'da syahri Ramadan syahrullah al-muharram wa afdhalus sholati ba'da sholatil fardhah sholatul lail. Sak bagus-baguse, sak utama-utamane poso. Sak sampunipun poso ing bulan Ramadan yaiku poso ing syahrullah wonten bulanipun Allah nggih punika Muharram. Tanggal 10 Suro, tanggal 10 Muharram. Wa afdhalus shalah ba'dal fardhah lan
bagus-baguse, sakutama-utamane salat, saksapunipun salat fardhu, salatul maktubah utawi fardhu yaiku salatul lail. Jadi sakutama-utamane salat, sakwise salat fardhu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, salatul lail yaiku salat tahajud utawa salat malam. Lah keutamaan salat malam iku napa? Keistimewaanipun napa? Kemuliaanipun napa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi dawuh ing ngajeng sampun wawasan wonten hadis kursinipun riwayat Imam Bukhari. Dawuhipun Nabi mekaten, yanzilu rabbuna tabaraka ta'ala kulla lailatin ila sama'il ardi khina yabqa sulusul laili al-akhir wa yaqulu mayyad'uni fa astajibala man yas'alni fa utiyahu mayyastaghfiruni fa aghfirullah. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, tumurun Rabb kita panjenengan sami Allah Subhanahu wa ta'ala kula lailatin ila sama'il ardh, saben-saben wengi ana ing langit bumi. Allah wonten ing ngares saben wengi mudhun turun ing langit bumi sama'il ardh. Ing wektu napa yaqo sulusul laili al-akhir, ana ing wektu sapratiganipun wengi. Iki kados sopi. Awake dhewe sebagai orang yang beriman usahakan untuk membenarkan, meyakini kebenaran apa yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benar itu Pak. Hadis itu sopi. Fayaqulu mongko ingsun Allah dawuh utawa berfirman, mayyad'uni fa astajibalah, sing sapa sapane wong do ndonga marang ingsun Allah mongko fa astajibalah, ingsun Allah bakal ngabulake. Seneng boten nek doane wae dikabulke Allah. Berapa tau Pak Bu? Meskipun syarat-syarat itu dikatakan. Oke. Dados mayyad'uni fa astajibalah, sing sapa sapane wong do ndonga marang ingsun Allah bakal ingsun paringi ijabah. Donganipun dikabulke Allah. Mila wonten dawuhipun Nabi, saben-saben salat subuh sadurunge kita panjenengan sami maos istighfar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enten dawuhipun Nabi, sira do maca Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Iki kan dawuhipun Nabi. Dados salat subuh pun kita tidak ada. Sakderenge awake istighfar maca mriki. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an, ya Allah kawula nyuwun keparingan beradaten kula ilmu ingkang manfaat. Manfaat kula awake dhewe ning dunya uga nang akhirat. Ilmu yang disebarluaskan, ilmu yang disia-siakan, ilmu yang disampaikan dan kecintaan kemauan, meskipun walau ayat, meskipun hanya satu ayat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki Pak, dungane napa nggih monggo cukup kalian kebentan kita panjenengan sami. Sing bahkan ana saprotikane wengi Allah mudhun wonten ing langit bumi. Niki preso dhateng para kawulane kabeh dititip preso kalian Allah. Dia jamaah masjid Al-Manah sing sregep qiyamul lail digoleki ibu kae. Ibu kae ya sregep, ibu kae sregep, bapak kae sregep, bapak dicatat kali malaikat pun Allah berfirman. Nek donga marang ingsun Allah bakal ingsun paringi ijabah. Apa ora yakin awake dhewe?
do pangan karo Nabi. Dan Allah di dalam Al-Quran sudah banyak menyebutkan. Gitu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a. Milanipun sak lamanipun kita jenengan sami berdoa wonten ngarsanipun Allah kudu yakin, Pak. Kudu yakin. Nek atine awake kudu yakin doa saya insya Allah diijabah oleh Allah. Jangan ragu-ragu. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an ya Allah. Ilmu apa kemauan? Yang terpenting ilmu itu bermanfaat. Kemudian waris kontoibah dan Allah mugi-mugi paling datang kita menjenengan sami rizki yang thayyib. Halalan thayyiban kasiran mubarakan. Ya wis halal, ya thayyib, kemudian akeh, kemudian barokah idaman. Yang terakhir tadi wa amalan mutaqab. Ini harus sering-sering kita menjelaskan. Kita tidak tahu Pak Bu. Sholat kita diterima oleh Allah tidak ada yang tahu. Zakat kita diterima oleh Allah atau tidak ada yang tahu selagi kita tidak berpedoman pada Quran dan Sunnah. Nek awake dalam setiap ibadah sudah berpedoman dengan Quran dan Sunnah harus yakin. Sholat awake dhewe kalau berpedoman dengan Quran dan Sunnah utamanya Sunnah Nabi. Nek gone atine awake itu yakin Pak. Aku ndak yakin. Aku sholat subuh ditampa Allah ora yo. Lah ngopo kok ora ditampa? Lah aku bakal kudu ikhlas kelingan apa-apa. Nah, harus yakin. Atine awake dhewe yakin seyakin-yakinnya. Kalau ada dasar dari Allah, ada dasar dari Rasulullah, shollu kama ra'aitum sholat itu benar-benar ada. Kita harus yakin. Ibadah kita, amalan soleh kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk dalam hal ini pelaksanaan ibadah penyembelihan hewan kurban harus ada keyakinan. Yang sampai kepada Allah bukan darahnya, bukan dagingnya, tetapi yang sampai kepada ridho Allah adalah ketakwaan ini, Pak. Ya harus kita bawa menghadap Allah. Jadi wa amalan mutaqabbalan ini harus kita minta terus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun ragu. Ini masalah doa monggo terserah ibu bapak mau minta atau mawon terserah, yang jelas Allah lewat hadis kursinya sudah disampaikan oleh Nabi mayyad'uni fa astajib lahu kare awake. Nek pengen donga yo monggo. Nek ora pengen donga yo monggo. Wong ora gelem donga padahal wong sombong. Awake dhewe apa ya termasuk orang sombong kan enggak mungkin. Jadi kita harus regep berdoa. Doa buat ibadah. Yang kedua man yas'ali fa'u'tiya. Sing sapa sapane wong njaluk marang ingsun Allah, mongko ingsun Allah bakal menehi. Jaluk napa? Monggo terserah. Nganggo basa Jawa ya asal, nganggo bahasa Indonesia ya asal. Ya Allah. Allah nyuwun ya Allah paduka paring dhateng putu-putu kula menika dados putu ingkang saleh-saleh ya Allah. Angsal bakal kula putri. Nek donga tumrap awake dhewe cukup, ayo disebarke dongane awake dhewe untuk keluarga kita jenengan sami piyambak-piyambak. Nek perlu disebut siji-siji. Ya Allah, putu kula ingkang nami Indra menika paduka dados putu ingkang saleh ya Allah. Panjenengan paring sregep ngaji, sregep salatipun ya Allah. Pasen paduka kanggo Mbah Putri. Niku permintaan kita panjenengan sami badhepipun dijabah wonten ngarsanipun Allah, bakal diberi wonten ngarsanipun Allah nalika nyuwune sak roti gandeng wengi. Ini waktu yang dijabah. Nek
kita tidak kami saat ini untuk ibadah haji di sana itu banyak tempat-tempat yang istijabah. Enten kok derek-derek niki enten ingkang ibadah haji, Pak. Alhamdulillah. Dunganipun napa? Ya wa taqwa taqwa wa qafaruda baka wa sayallahu laka khairan hatsuma kunta. Nek pun ibadah haji kampung Allahumma ja'alna hajjan mabrur. Laksa terus itu. Nah, jadi napa mawon ingkang kita suwun wonten ngarsanipun Allah bakal diparingi Allah Subhanahu wa taala. Man yas'alni fa'utiyah. Nah, monggo. Nyuwune napa mawon monggo. Nek pengen ora ganti pensiun nggih monggo saged. Ya Allah, kula tesih pengen nyambut damel teng pegawai negeri ya Allah, kula nyuwun pensiun kula ya Allah. Asal Pak, boten napa-napa Pak. Meskipun pensiun itu ditentukan oleh umure. Nek umure wis 3 tahun kok ora pengen pensiun. Nah, ingkang Allah dikono sak logikane iki Allah diparing dhateng kita panjenengan sami maya sutaru firuni fa'al firola. Sing sapa sapane wong jaluk ngapura marang ingsun Allah fa'al firola mongko ingsun Allah bakal paring ngapura. Dinanipun pelajaran sing riyin nggih keutamaan istighfar kita eling-eling meneh. Ya ben kok nanti ngaji teng mriki to. Babagan istighfar eling-eling meneh. Astagfirullah wa atubu ilaih. Sebanyak-banyaknya. Ya insyaallah nek kita dinasan wonten ing sampun kanthi saged manfaataken wekdal ingkang Allah paringaken dhateng kita panjenengan sami, kita badhe pun papanaken Allah wonten papan ingkang pinuji. Papan tempat yang terpuji. Tempat terpuji tidak ada lain kecuali swarganipun Allah. Sregep salat tahajud gandaranipun akeh banget. Dan salat tahajud itu merupakan ibadah yang disukai, dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir-hampir tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi. Sampai Nabi pagi ini bengkak-bengkak. Nek awake yo ora mungkin. Sababiyaipun saben-saben salat sunah tahajud punika Nabi macanipun ora gur sak ayat rong ayat ning beberapa ayat atau mungkin bahkan justru napa juz sak juz rong juz telung juz ngoten to. Nah, iwak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sakmenika kita mangsuli ngaji malih. Dulu pernah kita kaji tentang apa yang namanya hijrah. Apa yang namanya hijrah sudah kita kaji. Sehingga kita panjenengan sami sampun saged mangertos apa itu yang namanya niat, apa itu yang namanya hijrah, yang ternyata di akhir-akhir ini nanti kita panjenengan sami kembali sedikit menginformasikan bahwa hijrah itu adalah bentuknya meninggalkan negeri syirik menuju negeri tauhid. Ini sebagaimana yang dilaksanakan oleh Nabi kita Muhammad SAW bersama para sahabatnya. Meninggalkan negeri yang penuh dengan kebid'ahan menuju negeri yang sunnah. Ini boleh. Meninggalkan negeri yang penuh dengan kemaksiatan menuju negeri yang sedikit kemaksiatan. Maka suatu saat ada ustaz yang ditanya oleh jamaahnya, "Ustaz, saya minta solusinya Ustaz, bagaimana? Saya itu punya anak Ustaz, tapi anak saya itu ngeyel gak mau ngaji. Sudah umur SD gak mau ngaji Ustaz, kenapa? Karena lingkungannya gak baik Ustaz. Anak-anak di sana lingkungannya itu cuma pegang HP, main-main, bola-bola saja Ustaz. Di saat TPA gak ada yang mau berangkat TPA Ustaz." Ustaznya menjawab ini, saya beri pertanyaan dari Anda. Ini saya kasih jawaban yang ekstrim juga ya. Ya Ustaz, apa Ustaz? Nek sampean pun mang pindah pun. Pindah omah nek enek lingkungan yang tidak kondusif
awake dhewe pindah kecuali kalau kamu mampu mengkondusifkan lingkungan jenengan. Lapor RT, lapor RW, Pak RT pun anak-anak kita dipun RT, Pak RT, Pak RT pun anak-anak kita nek sore RT, Pak RT, anak kula terganggu Pak RT. Anak itu generasi penerus awake dhewe. Makanya bagi generasi anak-anak kita generasi kita biasakan untuk pada generasi lingkungan yang kondusif tentang iman yang pasti. Bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan hadis yang nomor 2 tentang niat. Wa ummul mukminina ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghzu jaisun al-Ka'bah fa idza kanu bi baitaha minal ardi yuksafu bi awwalihi wa akhirihi. Qala qulu ya Rasulullah kaifa yuksafu bi awwalihi wa akhirihi wa fihi aswaquhu wa man laisa minhu. Qala yuksafu bi awwalihi wa akhirihi summa yub'asuna ala niyatihi. Muttafaqun alaihi wa hadza lafzul al-Bukhari. Ibu-ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini ada pelajaran yang luar biasa juga buat kita. Mengenal hadis ini juga merupakan satu waktu yang luar biasa. Dari Ummul Mukminin Ummu Abdillah Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, satu pasukan tidak menyerang Ka'bah. Dari sini kita ingat dulu ada cerita bahwa Raja Abuha dengan pasukannya mau menghancurkan Ka'bah. Jadi ada satu pasukan tidak menyerang Ka'bah. Ketika mereka berada di tanah lapang yang luas sekali, mereka dibenamkan oleh Allah dari pasukan yang paling awal hingga pasukan yang akhir. Dari pemimpin yang paling awal sampai prajurit yang terakhir. Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku berkata, wahai Rasulullah, bagaimana mereka dibenamkan dari yang awal, yang paling awal dan yang paling akhir, sedang di antara mereka ada orang-orang pasar dan ada orang-orang yang bukan dari mereka. Ini kalau kita logika benar. Meskipun ada satu pasukan ini menyerang Ka'bah, ternyata di antara pasukan-pasukan itu ada Pak Tani, ada Bu Tani yang ingin ke sawah. Ada anggota rombongan itu yang tidak termasuk di dalamnya pengen naik pasar. Dan itu niatnya kan beda-beda. Kalau yang pasukan ingin menyerang Ka'bah jelas sudah niatnya bulat ingin menyerang Ka'bah. Ini kenapa kok Allah membumi haruskan semuanya? Tapi kenapa kok Allah itu membenarkan semuanya? Kalau kita kenal dalam surat Al-Fil itu kan ada begitu ceritanya. Nah, kemudian kita lanjutkan. Rasulullah SAW bersabda, mereka dibenarkan dari yang paling awal hingga yang paling akhir, kemudian mereka akan dibangkitkan sesuai dengan niat yang masing-masing. Ini Pak. Sumayun asuna ala niyati. Ini yang terakhir ini. Jadi suatu saat kita menyedang sami, mangertosi ada bencana-bencana yang menimpa banyak orang di suatu wilayah. Koyok neng Cianjur. Gitu, tebing yang paling atas, tubuh sampai menimbun tebing-tebing yang di bawah. Padahal itu kan tentu yang sholat bertenang. Insya Allah ada. Ada orang yang berpikir tidak ada. Ada yang orang yang baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, ada. Ini kenapa Allah membenarkan kesemuanya? Ini ada apa ini? Pertanyaannya kan benar. Katanya Allah itu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah itu tresno cinta kepada orang-orang yang berbuat baik. Tapi kenapa di saat bencana itu ada, semuanya digebiak-gebiak terus, dipukul rata. Sing lagi dikir, yo kena gempa.
Sing lagi sholat sunah yo kena gempa. Sing lagi maksiat yo kena gempa. Sing wong kafir kena gempa, sing wong dolim kena gempa. Kok bisa begitu? Pertanyaan, kenapa? Terakhir tadi dalam hadis ini, Aisyah juga bertanya kepada Nabi, "Ibu Rasul kok kafir dibenarkan begitu?" Ya benar. Dari awal sampai akhir dibenarkan. Ini pada akhirnya besok di hari kiamat akan dibangunkan sesuai dengan niatnya. Niatnya urip iki ngomong. Padahal sudah jelas. Nggih, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, di keterangan ini wonten keterangan ingkang kula perlu aturaken. Di dalam hadis ini terdapat peringatan untuk tidak berteman dan duduk-duduk bersama dengan orang-orang zalim. Karena azab akan menimpa mereka serta orang-orang yang bersama mereka. Meskipun ketika dipisah nanti akan diperlakukan sesuai dengan niat baik dan buruk mereka masing-masing. Di dalam hadis yang diriwayatkan Ibnu Umar secara marfu disebutkan, apabila Allah telah menurunkan azab kepada suatu kaum, maka azab tersebut akan mengenai semua orang yang berada di dalamnya. Kemudian mereka akan dibangkitkan sesuai dengan niat mereka. Jadi azab itu diberikan oleh Allah tanpa harus memilah. Enek kemungkaran awake dhewe menengahi padahal sudah sampai marqa minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa ilam yastati fa bi lisani fa ilam yastati fa bi qalbihi badalika afun sing sapa sapane wong weruh adine sedulure bojone tanggane. Terjemahan kita kan ngoten Pak. Ngerti dheweke iki tumindak maksiat. Mongko ubahan. Mongko rubahan. Kanthi tangan, kanthi kekuatanmu, kanthi kekuasaan. Seorang suami itu berkuasa mboten? Berkuasa ya. Nek enek ahli keluargane sing tindak tukang, moko gebuken, tutukan, sabetan. Kula ora mandi, seorang suami kok ora mandi nyeleke garwan. Wong kula bermelu kok Pak. Lumrahe Semuanya dalam bina. Seorang suami kok Pak. Lumrahe sing keluarga seorang suami lumrahe. Nek ada seorang suami yang enggak ada. Garwane seperti itu komplek-komplek bahkan. Nek suami boten tenan. Ayo. Panjenengan baru dengan foto jadi kalau ada seorang suami punya kewenangan melihat keluarganya ada yang berbuat mungkar, mau tidak mau harus dengan kekuatan. Dek, pisang hidung pintu kowe ora manut aku. Yo wis. Ojo bijak iki mesti jawabane tulisanmu. Kan umpama. Kalau ada anak-anak di antara anak-anak yang wajib yang begitu juga begitu. Karena ya dulu dia bilang itu marhamikum mungkar fa ilam juga itu dia itu dengan tangan itu kekuatan. Nek ora iso papi lisani fa ilam yasate papi lisani. Nek ora iso dengan lisannya ora wani wong elek-elek ra wani apa meneh kuping nyuwara ra wani lho Pak. Seorang suami iki ngomong iki bojone ora enek iki ya. Ya Allah.
kowe leren kaya Dik. Sing tumindak kaya ngono ora apik yo Dik. Nggih Mas, kamu kok gak kurung terus. Jadi aku kerja, aku tangga-tangga kowe iki mesti nombo. Mesti nombo nang sapa nang si atau enak kolegamu to. Bestimu to. Ya Allah, iki kok pesakno aku to, Dik aku iki rojulu. Kok aku nang anak isa kok ngene wong wadon lha nek kowe ora tak terus iki to. Kok leren sing ngrumpi bumi. Nah, lisan. Pak ilam ya sampai Pak Bilisani karena ngrumpi itu termasuk kebuka. Rendang ini kurang oleh Tuhan. Rendang ini kurang oleh apa meneh ngelek-ngelek. Ya ayyuhalladzina amanu la yasqurrum min qaumin asa ayakuna khairum minkum wala nisa'un min nisa'in asa ayakuna khairum minkum. Saya itu sampai heran kali Allah Subhanahu wa taala itu sampai piye. Kok Allah kok ya menurunkan ayat itu. He wong kang padha iman aja nganti siji kaum ngelek-elek kaum yang lain. Ini suatu global. Kalau boleh dikatakan takmir masjid ini aja seneng ngelek-elek takmir masjid liya. Ini global. Kaum kelompok-kelompok kumpulan-kumpulan esok-esok aja sing ngelek-elek luwih becik daripada sing ngelek-elek. Sing nomor loro niki ibu-ibu. Kula ya heran kok ibu-ibu selalu ibu-ibu. Wala bisa min nisa'in asa ayyakunna khairum minhun. Lan wong wadon siji aja seneng ngelek-elek wong wadon liyane. Kok ya ibu-ibu ora bapak-bapak? Esok-esok sing kulino mbok duting-duting kuwi luwih becik daripada sing kulino duting. Mula aja seneng ngene terus duting. Niki. Dados kita panjenengan sami berusaha semaksimal mungkin. Kalau ada bentuk kemungkaran yang sedikit sekecil apapun, kita biasanya berusaha. Kalau nggak punya kekuatan dengan lisan, kalau nggak berani dengan lisannya, wis tak dodo, tak dongak baik. Meskipun itu bisa dikatakan dalam hadis dua dari kapal abul iman yokoyo wong lanang sing kan doyo iki kok ngono kuwi. Suami ya gak punya doyo itu kekuatan yokoyo ngono kuwi. Ya Allah, sakit. Dan terus kita penjenengan sami dalam hal ini jangan suka berteman. Berteman kali sini dan berteman dengan orang-orang yang dolim. Milih konco, nek konco ati kok kumpulono wong kang soleh wong kang soleh iki yo kula jenengan sami iki wong sing seneng ngaji iki dijak kumpulane awake dhewe ngeten iki Pak. Komunitas yang kula jenengan sami nggih ngeten iki koyo diangkat pamit. Ayem napa ayem? Ayem wong pilot ampun ngantos golek komunitas lain. Ibu-ibu apalagi kalau sosialita itu Masya Allah. Kilo Pak, ini Pak, tasku ini Pak, mereknya redek ini Pak. Enggak ini 500.000 ini Pak. Nek orang kelompok ibu-ibu yang sosialita senengane bertuku mall. Nek saged niku agak dijauhi. Kelompok yang awake dhewe nyamane ngeten iki. Kumpulan awake dhewe nyamane ngeten iki. Kalau toh Allah Subhanahu wa taala berkehendak memberikan satu musibah, kita penjelasan pun siap. Kalau toh harus sampai meninggal dunia, awake dhewe pun siap dan siap-siap. Nggih to, Pak? Nggih, pun benar iki. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna
banget berbuat dolim. Ojo-ojo awake dhewe kelempetan dosa. Orang yang berjudi. Lo nanti bilang, seorang yang suka ngaji, suka sholat, kok jenengan dikasih tercakup kok pagi, kok yang kasih urut dolaran remi, kasih urut dolaran kafe, mau orang duit, buat apa sama bahasanya apa? Aku gur ngomong. Bahasanya apa? Aku gur ngomong. Dan padahal kita dipun awisi berteman dengan orang-orang yang dolim, orang-orang yang banyak menganiaya dirinya sendiri dalam hal perbuatan dosa dan dosa. Pokoknya nganggur duit, aku kurang, kamu tidak dino sholat dan dino ngaji kok ngombiongi, ya ayo pada ngombiongi, ayo sing ngangkat pagi almanar kae diombiongi. Nah, awet kalau Allah Subhanahu wa taala itu badhe nurunaken musibah, nggih ngoten niku, Pak. Dipukul rata. Dan pun kita menjadi sami kedah santos, jangan sampai banyak berkumpul berteman dengan orang-orang yang zalim, orang-orang yang banyak berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Milanipun kita menjadi sami pesan malih harus pandai-pandai memilih teman, harus pandai-pandai memilih nomor teman, kerabat, karib, kerabat. Ibu-ibu dan bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam Al-Qur'an Karim surat pun, nah, surat Al-Anfal, surat yang ke-8 ayat 2. Ternyata musibah yang Allah turunkan itu tidak hanya menimpa orang yang zalim, lama itu alisi kekancan, serawung kali wong dolim. Wong dolim itu ora mikir awake dhewe, Pak. Awake dhewe ra dipikir apa meneh wong liya. Wong mabuk-mabukan itu kan ora mikir awake dhewe. Apa meneh wong liya. Dan kemaksiatan itulah yang mengundang bencana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Peliharalah diri kalian dari siksaan yang tidak khusus menimpa orang-orang yang zalim saja di antara kalian. Ketahuilah bahwa Allah amat keras siksa. Saya tetap ini dalam keterangan hadis yang kedua tadi kita diajukan penjelasannya ampun asring-asring kumpul kali tiang-tiang ingkang berbuat dolim. Berbuat dolim itu kata sangat, termasuk dalam kesyirikan, termasuk dalam kemaksiatan, tidak pernah sholat, itu dolim semua. Dan ini kita tidak sami sampun dipun paringi sesuruh saking kasanipun Allah Subhanahu wa taala. Peliharalah diri kalian dari siksaan yang tidak khusus menimpa orang-orang yang zalim saja. Ini sebagai satu perhatian bagi kita dengan kami awal ini ojo bukan kumpul karo wong sing zalim. Makanya Allah Subhanahu wa taala setiap saat manakala ingin memberikan ujian musibah kepada hamba-hambanya itu tidak dipilih-pilih sing dolim yo kena, sing ora dolim yo kena. Dan pun lingkungan kita dengan kami harus kita penggalihan. Ampun butuh tuku omah. Bagi pasangan-pasangan muda yang baru menikah, jangan kok dulu lihat perumahannya bagus, lihat rumahnya bagus, tapi tidak melihat lingkungan. Yang terbaik itu lihatlah dulu lingkungan, kondusif atau tidak untuk generasi kita, kondusif atau tidak untuk pribadi kita, tidak sampai piyambak.
Nek kelihatannya kondusif, kalau toh tidak kondusif, kita tidak sami diberi kemampuan oleh Allah untuk bisa mempengaruhinya segala. Makanya kalau Islamnya kuat, hidup di tengah orang-orang kafir itu boleh Pak. Nek awake syarat pun Islam pun kuat. Iman pun kuat. Niku urip di tengah-tengah orang yang bid'ah, orang-orang yang syirik, orang-orang yang kafir boleh. Sing penting imane kuat. Nek biasanya gimana? Kalau umat Islam yang minoritas gimana? Saete enek 20 kakak. Wong siji sing duwe iman kok liyane wong kafir kabeh. Kira-kira di sini iki betah. Betul. Nah, mesti harus diriwayat terus, dicek terus gitu. Nah, maka kita harus memilih tempat-tempat yang kondusif. Aku ngantos kita tidak sami bertempat tinggal pada tempat-tempat yang tidak kondusif sehingga iman kita benar-benar bisa berkurang atau bahkan bisa hilang karena lingkungan apa. Banyak di antara kita benar-benar sebagai orang tua menyalahkan lingkungan, betul? Menyalahkan serabume kalau sopo kae. Jadi kita tidak sami berusaha semaksimal mungkin memilih suatu kondisi yang terbaik, Bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali pada keterangan-keterangan yang ada pada hadis-hadis yang kita pelajari. Di sini juga diterangkan di hadis yang kedua itu. Di hadis yang kedua juga diterangkan tentang pergaulan. Hadis yang nomor 2 ini. Keterangan Sayyidah Aisyah diberi gelar Ummul Mukminin, ibunya orang-orang yang beriman. Yakni ibunya sekalian orang mukmin sebab beliau adalah istri Rasulullah SAW, jadi sudah sepatutnya kalau Aisyah radhiyallahu anha disebut sebagai Ummul Mukminin. Beliau juga diberi nama Ibu Abdullah oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebenarnya Abdullah itu bukan putranya sendiri, tetapi putra saudarinya yang bernama Asma. Jadi dengan Sayyidah Aisyah, Abdullah itu adalah kemenanganipun. Adapun beliau ini sendiri tidak mempunyai seorang putra. Dari uraian yang tersebut dalam hadis ini dapat diambil kesimpulan bahwa seorang yang soleh jika berdiam di lingkungan suatu golongan yang selalu berkecimpung dalam kemaksiatan, berkecimpung dalam kemungkaran, maka apabila Allah Ta'ala mendatangkan azab atau siksa kepada kaum itu, orang soleh itu pun pasti akan terkena pula. Jadi hadis ini mengingatkan kita agar jangan sekali-kali bergaul dengan kaum yang ahli maksiat, ahli mungkar, dan kaum yang dalil. Ini catatan itu di artinya yang terakhir itu. Ampun kantos awake dhewe kekancan bergaul dengan orang-orang yang ahli maksiat. Neng cakup neng arep kuwi jane ya tak eling iki. Jadi nggo main ngomong-ngomong itu maksiat. Kalau nggak kuat iman itu kita tidak satu terkena, bisa terkena. Namun demikian, perihal amal perbuatannya tentulah dinilai sesuai dengan niat yang terkandung dalam hati orang yang melakukannya itu. Mengenai gelar Ummul Mukminin itu bukan hanya khusus diberikan kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha saja, tapi juga diberikan kepada para istri Rasulullah SAW yang lainnya. Jadi kesimpulan di hadis yang kedua ini memberikan peringatan dan anjuran kepada kita yang sami sedaya itu. Yang penting awake dhewe kenal karo wong ahli maksiat bukan apa-apa. Mungkin itu kajian kita dirasa ibadah
Ibu Bapak yang dirahmati oleh Allah SWT, mungkin sebenarnya itu yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan di kesempatan yang akan datang kita kaji lagi di hadis yang ketiga di kitab Riyadhus Shalihin ini tentang masih dalam hubungannya dengan niat. Nanti pada kesempatan yang lainnya insya Allah tetap memberikan umur yang panjang dan kesehatan kepada kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Demikian, billahi taufiq wal hidayah, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.